yuh fi share. A weh di jungle, dungle, bungle, dunga a gwaan? Blaze Dan, I man lock di place, yuh know. I give yuh di best comedy. Oh! Ah! Di other bwoy deh come over mi yard, come beg, beg mi ting. Look how much time mi man, mi put it inna mi fridge, and di man come nyam out it, eh? Every day him come over mi yard, come nyam out mi tings dem. Watch mi and him, man. Oh! Long time mi see a di bwoy, Mr. Blaze, it a come fi tell yuh, mi like, yuh know. Come over mi yard, yuh know, man. So one shirt, mi not even want. Jinx. A Jinx him really. I beg him some. Man. Do, Blaze, give mi some. Do. Oh! Do give mi some. Bredda, mi just a pull it in. Easy yuhself, dawg. A long time mi hear bredrin now. But wait, bredda, weh yuh a do wid mi comforter? Fi yuh comforter. Yuh know mi right pon it? Weh yuh tek all mi tings off? Mi nuh see Blaze right nowhere yah so. No man, bredda, bredda. Bredda, I know me. Yuh know seh Red Eye. Oh! Give mi this one. Red Eye a kill yuh. Who? A yuh Red Eye a kill? Red Eye a kill yuh. Yo, mi see yuh hungry belly from weh deh, yuh know. But mi nah seh nothing. Yes. Yuh come a people, yeah. And that's why mi piss inna it yesterday. That's why mi piss in deh. Oh! Yuh see, I hate how dem bwoy deh turn a see man every day dem come a people yard. Yo, yo. Yuh fi share. Oh! Yuh too mean. Yuh too mean. Mi nuh know instance, yuh know. Mi nuh know instance at all. Tek a one trip to di shop. What? Never know seh mi nah no rice. So mi go to road fi a rice. Mi just get a link wid a rice. Haffi just trust di rice. Run a one boat now, cause mi too hungry.